E te iwi, koinei te rā o te wiki e rongo kōrero ai tātou i tētahi o ā tātou kaitorangapū Māori. Nō reira, ko taku pātai tuatahi ki a Mārama Fox o te Rōpū Torangapū Māori, ko tēnei, i tīmata anō ngā mahi ki te Whare Pāremata i te rā nei, i pēhea rā tana rā tuatahi? Harikoa rawa atu te hoki mai ki Paremata, ā, ko Te Ana o Te Raiana tēnei, Ā, maha ngā kōrero kua, kua puta i ngā pāti, i ngā marama, i ngā wiki, ā, mai te mutunga o Paremata i tērā tau, nā reira, kua tae te wā ki te kite a kanohi i a rātou, ā, te takoto te, te wero, ā, ētahi, ā, anō nā ki te whai, ā, huarahi whakamua kia whakarite i ngā hua ka whai tātou, ā, mō te iwi Māori. I Waitangi koe i ngā rangi whakatā nei, ō whakaaro? Tuatahi, ko te iwi, ngā iwi kai te hiku. Ngai te pirangi au te mihi atu ki a rātou. Kaha rātou te manaaki te tangata, te tini me te mano, te marea e tae atu ki reira. I reira mātou, ā, māua ko Tūroro, ā, ki te whakarongo ki te iwi, ā, ki te whakarongo ki ngā kōrero, ki te whakariterite ētahi rautaki e pā ana ki te wai, te RMA, te reo, te ture whenua, aua kōrero, ā, e kaha tiaki, e kaha tautohe tātou te iwi Māori, ā, i tēnei wā. Nā reira, ahakoa te tae ā-tinana a Hone Kī ka kore rānei i reira mātou, kua whārikihia nā kaupapa, kua rangona ki te kōrero, ā, kua rapu rautaki ki mua. Ko ngā kaimahi o AFCO i whakatūpatoria rā kia kaua e kaupare i te mahi i te rā o Waitangi, pēhea ō whakaaro ki tērā kaupapa? Tuatahi kei te hē rawa atu tō rātou mahi. Hē rawa atu. Tēnei kamupene, kāre te tautoko pai i ō rātou kaimahi. Kia mohio mai koutou ko Tūroro tēnā, kei te hui ki tō rātou taha i tēnei wiki kei te heke mai. Nā, ko te TPP te take i tatū ai te puehu i Waitangi i tēnei tau. Ka tae atu taua kawenata ki te Whare Pāremata hei ngā wiki nei hei matapaki mā koutou. He aha te tū a te Rōpū Torangapū Māori ki tēnei take, te TPP? Mai rano i kei te pēnei matou. Ka rite tautoko. A, i runga i te aha, a, e rua pē ngā take kai roto mo tatou. A, tuatahi, ahako ka whai rawa ētahi, kai te whakaaro matou mo te katoa o Aotearoa, rātou e noho, a, i te pani me te rawakore, mehemea ka haina te TPP ēnei atu o ngā Free Trade Agreements, kāre tonu i whai rawa tātou katoa. Nā reira, mehemea kāre i te tautoko i te rātou e noho pōhara ana i tēnei wā, kāre rātou i whai whare, well, he aha te hua o tēnei mea? Winston Peters, Marama, me ana tao kupu ki te kāwanatanga mō te tuohu ki te Māori i roto i te pire whakahaere rawa, e māharahara ana koe ki āna kōrero? Kāre au i te āwangawanga mō te kōrero o tā te Karaua nei. Ā, tō rātou pāti, tētahi wā ka kī, e, tangohia ngā kōrero e pā ana ki te Tiriti mai te ture, Ā, ināianei kua kōrero mai anō tētahi o te pāti me te kī, Ō, kai he te Pāti Māori e, e tautoko nei i te Tiriti. Ō, hika mā. Me whakarite rātou i a rātou i te tuatahi. Kai te mōhio pai au kei he te Pāti Māori e tū ana, kai te whakakahangia te, te ringa o te Māori kai roto i te ture e pā ana ki te Tiriti. Kai roto i te Tiriti te kōrero e kī nei, ā, kai te Māori ō rātou taonga Ko tātou tēnei i te pāti nei, kai te tiaki i tēna i roto i te RMA, ā, kua whakaaengia te Kāwana i tēnei wā, ahakoa te kōrero o Hone Kī, kai te mahi mātou ki te taha o te Minita. Nā, i tū koe ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Ngāti Kahungunu, kōrero mai mō tō kapa me taua wheako. Nā tēnei rōpū i ahu mai i te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa ō mātou tauira, Ā, nā kaitito o mātou tauira, nā, nā kaihaka o mātou tauira, ā, nā, ā, nā kaiwhakahaere o te rōpū. Nā reira, i hiahia au te tū ki te tautoko i a rātou. Oh, ko taku āwangawanga i runga i taku mahi kāre au i, ā, whakararu i tō rātou eke ki te Matatini. I tae tuarima mātou, Tokowhā noa iho ngā rōpū kei te haere ki Te Matatini, heoi anō, ko te mea nui, I tū māri mai tātou katoa i runga i te ahurewa a Ngāti Kahungunu, tēnā, kai, ko rātou kei te whakahaere i Te Matatini, Tihei Kahungunu.